আজিৰ বিষয়টো হৈছে এক্টিভ ভইচ আৰু পেছিভ ভইচ। আপোনালোকে এক্টিভ এণ্ড পেছিভ ভইচ স্কুল কালতে পাইছে চাগে। তো আজি অলপ আহকচোন চাওঁ কি আছিলে, অলপ ৰিভাইজ কৰোঁ ৰুলছবিলাক কি আছিলে আৰু কেনেকৈ এক্টিভৰ পৰা পেছিভ বা পেছিভৰ পৰা এক্টিভলৈ ট্ৰান্সফৰ্ম কৰিব পাৰি চেণ্টেঞ্চবিলাক, আৰু লগতে কেইটামান এক্সাৰচাইজো আমি ছল্ভ কৰিব ট্ৰাই কৰিম। চ' লেটছ ষ্টাৰ্ট। হোৱাট ইজ ভইচ? আপোনালোকে জানেই এইবিলাক কথা, বাট তথাপিও এবাৰ আজি ৰিভাইজ কৰি চাওঁ আমি। চ' the voice of a verb expresses whether the subject in the sentence has performed or received the action. Voice কি বুজায়? যে চেণ্টেন্সৰ ছাবজেক্টটোৱে কামটো কৰিছে নে ৰিচিভ কৰিছে। ছাবজেক্ট মানে এতিয়া কি হ'ল সেইটো আমি জানিম পিছত, বাট এক্সাম্পলকেইটা চাই লওঁ আহক। ইয়াতেও দিয়া আছে, ৰীতা ইজ ৰিডিং আ বুক। A book is being read by Rita. In the first sentence, the subject is the doer of the action. মানে ইয়াতে ৰীতা ছাবজেক্ট হয়। কিয় হয়? কাৰণ এই চেণ্টেন্সটো ৰীতাৰ বিষয়ে কোৱা হৈছে আৰু তাই কামটো কৰি আছে। কি কাম কৰি আছে? ৰিডিং। এইটো হ'ল ভাৰ্ব, মানে একশ্যনটো, কামটো। আৰু বুক হয় যোনে কামটো ৰিচিভ কৰি আছে, মানে তাই কিতাপ এখন পঢ়ি আছে, তো কিতাপখন কামটো ৰিচিভ কৰি আছে। দেন ইন দ্য ছেকেণ্ড চেণ্টেন্স, আ বুক ইজ বিং ৰেড বাই ৰীতা। The subject is the receiver of the action. যেনেকৈ ক'লোঁ, ইয়াতে চেঞ্জ হৈ গ'ল। ইয়াতে ছাবজেক্টটো বুক হৈ গ'ল আৰু ইয়াতে ছাবজেক্টটোৱে কামটো ৰিচিভ কৰি আছে। সেইটোকে কয়, এইখিনি বস্তুকে বুজাবৰ কাৰণে এইটোকে চেঞ্জ, ছাবজেক্টৰ ৰোলটো চেঞ্জ কৰা হয়, তাকে কয় ভইচ। তো আমি মেইনলি ছাবজেক্টটোত ফ'কাছ কৰিম। চ' now subject and object. Subject আৰু object কি হয়? Subject is the part of the sentence that tells us who or what the sentence is about. এতিয়া এক্সাম্পলটো চাওক, he reads. He reads. He readsত ইয়াতে অকল ছাবজেক্টে আছে, অবজেক্ট নাই। ইয়াতে বাছ কোৱা হৈছে সি পঢ়ে। চ' এইটো চেণ্টেন্স অকল সেই মানুহটোৰ বিষয়ে হয়। চ' he here is the subject. Then in the second, moving on to object, the object is the noun or pronoun that receives the action of the verb. As I explained before, yate sauk he reads books. Yate amar objects ase, and it is receiving the action of reading. Book yate it is the object because it is receiving the action. Now moving on, now what is active voice? In the active voice, the subject of a sentence performs the action. এনেকৈ মই ক'লোঁ যে আমি ভইচত কি কৰিম? ছাবজেক্টত ফ'কাছটো ৰাখিম যে ছাবজেক্টটোৱে কি কৰি আছে। তো এক্টিভ ভইচত কি কৰে? ছাবজেক্টটোৱে একশ্যনটো কৰে, যিকোনো কাম হওক, সেইটো ছাবজেক্টটো হ'ল কৰ্তা। দিয়া এক্সাম্পল হিচাপে, দ্য হাণ্টাৰ শ্বট দ্য টাইগাৰ। Here the hunter is the subject who is doing the action, and the tiger is the object which is receiving the action. It's very simple. Yate hol hunter to hol subject. Why? Because he e kaam to kori ase, shot guli mara kaam to kori ase. Then here tiger is the object
Why? Because it is receiving, মানে it was affected by their action, right? টাইগাৰটোৰ গাত গুলিটো লাগিছে, মানে সি একশ্যনটো ৰিচিভ কৰি আছিলে, চ' ইট ইজ দি অবজেক্ট. Now here it is very literal. Now passive voice. What is passive voice? In the passive voice, the action's target is the focus. The subject receives the action. Now active voice কি হয়, সাবজেক্টটোৱে কামটো কৰি আছে, পেছিভত আমি কামটোৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰোঁ, সেইটো কাৰণে আমি অবজেক্ট কাম বা যোনে কামটো ৰিচিভ কৰি আছে তাৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰোঁ. চ' উই মুভ দি অবজেক্ট টু দ্য ছাবজেক্টছ পজিশ্যন. মানে এক্টিভ ভইচত যাৰ যোনটো পজিশ্যনত ছাবজেক্টটো আছিলে তাৰ পজিশ্যনত আমি অবজেক্টটো লৈ যাওঁ. হিয়াৰ যেনেকৈ আমি এক্টিভ ভইচত দ্য হাণ্টাৰ শ্বট দ্য টাইগাৰ আছিলে, ইয়াতে পেছিভ ভইচত কি হ'ব, দ্য টাইগাৰ ৱাজ শ্বট বাই দ্য হাণ্টাৰ. না এক্টিভ ভইচত দ্য টাইগাৰ, এক্টিভত হাণ্টাৰ শ্বট দ্য টাইগাৰ, ইয়াতে ছাবজেক্টটো কোনটো আছিলে, দ্য হাণ্টাৰ. নাও ইন পেছিভ ভইচ আমাৰ ছাবজেক্টটো হৈ গ'ল দ্য টাইগাৰ. দ্য টাইগাৰ এক্টিভত কি আছিলে, অবজেক্ট আছিলে, বাট ইয়াতে ছাবজেক্ট হৈ গ'ল. চ' ইয়াতে ছাবজেক্টটোৱে কি কৰি আছে, কামটো ৰিচিভ কৰি আছে. দ্য টাইগাৰ ৱাজ শ্বট বাই দ্য হাণ্টাৰ, মিনিংটো চেঞ্জ নহয়, জাষ্ট দ্য ৰোল অফ দ্য ছাবজেক্ট. যেনেকৈ মই কৈছোঁ ভইচত উই উইল অনলি ফ'কাছ অন দ্য ছাবজেক্ট, দ্য ছাবজেক্টটোৱে ৰিচিভ কৰি আছে নে কামটো কৰি আছে. চ' হিয়ৰ দ্য ছাবজেক্ট ইজ ৰিচিভিং দি একশ্যন. চ' ইয়াতে এক্টিভ ভইচৰ যোনটো অবজেক্ট আছিলে পেছিভত ছাবজেক্ট বনি গ'ল. ৱাই? বিকজ পেছিভত উই উইল অনলি ফ'কাছ অন দি একশ্যন অৰ এনিথিং, any person or anything which is receiving the action. So here the focus shifted onto the recipient of the action, which was the object in the active voice sentence. But now in passive voice it is the subject. আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে বুজি পাইছে. Now rules. Let's look at the rules. আমি অলপ ৰিভাইজ কৰোঁ কেনেকৈ চেঞ্জ কৰিব লাগে এক্টিভৰ পৰা পেছিভলৈ, দেন পেছিভৰ এক্টিভলৈও কেনেকৈ চেঞ্জ কৰিব লাগে আমি ডিছকাছ কৰিম. আফটাৰ দেট উই উইল ট্ৰাই টু চল্ভ দি এক্সাৰচাইজেছ. Now let's look at the rules. Identify, the first rule is identify the subject, verb and object. এতিয়া আপোনালোকে যদি ছাবজেক্ট, ভাৰ্ব আৰু অবজেক্টৰ কনচেপ্টটো ক্লিয়াৰ হৈছে তেতিয়ালৈকে আপোনালোকে ইজিলি ধৰিব পাৰিব যে কোনটো ছাবজেক্ট হয়, কোনটো ভাৰ্ব হয় আৰু কোনটো অবজেক্ট হয়. Now determine the subject, the doer of the action, the verb, the action and the object, the receiver of the action in the active sentence. Now example, the chef. The chef, এটো কি হয়, subject, and cooks is the verb and the meal is the object. So ইয়াতে আমি ইজিলি আইডেণ্টিফাই কৰিব পাৰিলোঁ যে the chef is the subject. Why? Because it is doing the action, কৰ্তা হয়, কাম কৰি আছে, কিবা এটা কি কাম কৰি আছে, cooks, ভাত বনাই আছে. So he is cooking a meal and the meal is the object because কি বনাই আছে, meal, so it is the object. Now rules. Rule number 2, move the object to the subject position. কি কৰিব লাগে, সেকেন্ডত আমি অবজেক্টটো মানে এক্টিভত ইয়াতে আপোনালোকে চাইছে যে অবজেক্টটো কি, the meal will go, we will change the position of the chef, which is the subject here, in the active form, and the meal is the object. So আমি তাৰ সলনি কৰি দিম পজিশ্যনটো. So here the object of the active sentence becomes the subject of the passive sentence. Just remember that passive word ami june kaam to receive kori ase tar por focus koru ba kaam to focus koru. Okay, so yate subject ki hobo, the object or the action.
So here the meal will become the subject because it was the object in the active form. So here the meal becomes the new subject. Then use the appropriate form of the verb to be. Insert the correct form of the verb to be according to the tense of the original sentence. Now here remember that the tense আপোনালোকে যেতিয়া sentence এটা পায় তাৰ tense to মন কৰিব কাৰণ tense to change হ'ব নালাগে যদি present tense আছে present tense ৰে থাকিব লাগিব after you change it to passive বা passive পৰা যদি active to আনে তেতিয়াও tense to যদি present আছে present তে থাকিব লাগিব present continuous আছে তাতে থাকিব লাগিব simple past আছে বা past continuous আছে so whatever the tense may be it has to say stay the same so here verb yate aru ketaman words use hoy so we will use to be verb and another one is preposition to garne jeti ami active pa passive le change koru sentence to olop dighol hoy jay so here insert the correct form of the verb to be according to tense of the original sentence. The active example cooks present tense ase right present simple so passive lole is cooked hoi jabo then add the past participle to the main verb now past participle apnaloge sabo lagibo olop ki asile kuntu word past participle ki asile use the past participle of the main verb after the form of to be the main verb ki asile cooks asile so cooks are past participle cooked so to be verb is to be verb yate use hoise is and main verb or past participle cooked right just remember that then rule number 5 include the original subject now here why optional because passive or ami ki code focus koru we will focus only on the subject and in passive voice the subject is normally the object or the action so our main emphasis নে তাৰ ওপৰত emphasis পৰা হয় টাৰ্গেট হেতুৱে হয় so subject to কেতিয়াবা অমিটো কৰা হয় যেনেকৈ for example my car was stolen okay here ইয়াতে কৰ্তাটো আমি দিয়া নাই যোনে কামটো কৰিছে আমি দিয়া নাই because why because we don't know who stole it কোনে চুৰি কৰিলে আমি নাজানো so we will write it as my car was stolen by who we didn't mention right so yate ami subject to in active voice we can say he stole my car but they stole my car so active or ami we are blaming someone we are including a duo মানে যোনে কামটো কৰিছে ইনক্লুড কৰি আছোঁ বাট ইন কেচেছ most of the time যদি চুৰ কৰা হয় কিবা বস্তু আমিতো নাজানো so in those circumstances we omit the duo so hetu circumstances passive voice to use kora besi appropriate hobo so my car was stolen yate by who mentioned nai so here hetu karone ate kwa hoise je the original subject mane he ba by him ba by them hetu mention nohobo pare at the original subject of at the end of the sentence preceded by if needed or if the subject is important to mention so যেতিয়া important হয় তেতিয়া আমি mention কৰি দিওঁ so passive sentence the chef cooked the meal হেতুৰ passive for হ'ব the meal is cooked by the chef so now আমি এতিয়া passive বা active লৈ transform কৰা rules বিলাক চাম in a way the same thing happens actually but still let's discuss it identify the new subject determine the subject of the passive sentence which was the object in the active sentence আমি কি জানো যে the subject passive sentence যেতিয়া আমি subject to পাওঁ সেই subject to কি হয় active হলে যদি আমি নিউ তে হেতু object বনি যায় right so
The meal is cooked by the chef. Yate meal is the subject, but when we'll take it to the active voice, it will become what? The object. So identify the verb to be, form and main verb. Find the verb form of to be and the past participle of the main verb. So গম পাইছে চাগে, we are just reversing the techniques that we used while changing active voice to passive voice. So ইয়াতে আমি just উল্টা কৰি আছোঁ. So is cooked হৈ যায় main verb. Then construct the active verb. Change the verb phrase back to its original active form. Is cooked, cooks. Place the original subject in the subject position. Place the original subject. So rule number 4, place the original subject in the subject position. Move the original agent of the action to the subject position of the active sentence. মানে কি আমি আকৌ passive voice যোনটো object সেইটো আমি আকৌ subjectলৈ নিম, কাৰণ in active voice the subject has to do something. He has to be the, or she has to be the doer. Then rule number 5, ensure correct tense and agreement. Make sure that the verb tense matches the original passive sentence and that the subject verb agreement is correct. The chef cooks the meal. So tense to olop sabo lagibo yate, the jate tense to change hoy na jauk. Adjust sentence structure as needed. Check the sentence flows well and makes sense in its new active form. Obviously we will have to be careful with the meaning so that we don't change the meaning to jate change no hoy, tense to jate change no hoy, black olop sabo lagibo. So let's move on to the exercises now. He usually buys the tickets. Ki hobo yate he is active or ase, so he usually buys mane he subject hobo because he is buying something, mane kiba ta kori ase, so hetu subject ho jabo. So what is the object here? Tickets. He kini ase tickets. So ami yak yale anim and yak yale anim, but here yate aro ketaman bostu add hobo so that the tense stays the same and meaning to jate change no hoy. Hetur karone ami ki add korim? To be verb, main verb or past participle and preposition. So yate answer to ki hobo? The tickets are usually bought by him. Why? Because yate usually buys ase, simple present tense ase. So ami jetia passive hole change korim, tetiao we will make sure that it is in the present tense, simple present tense hote thakok. So etur answer ki hobo? The tickets are usually bought by him. Right? Why? The tickets active word ki asile yate asile object, right? এতিয়া যদি passive হলে যেতিয়া এটো কি আছে active voice, right? So আমি ইয়াতে passive হলে আনি আছো. So আমি কি কৰিলো? Tickets to subject বনাই দিলো, right? Then by him, he to him হৈ গল. ইয়াতে active word যোনটো subject আছিলে ইয়াতে object বনি গল. Now আৰু কি ইউজ কৰিছো? are. This is the to be verb. Okay. Are usually bought by him. So itu present tense ote ase. আৰু ইয়াতে by is the preposition. Now ইয়াতে it's important that we mention the subject
যোনটো অৰিজিনেল ছাবজেক্ট আছিলে সেইটো আমি বাই ইউজ কৰি পেলাই উই হেভ মেনশ্যন বাট কিছুমান এক্সাম্পল আমি আগত পাম যে য'ত নেকি উই ডোণ্ট হেভ টু যেনেকৈ মই আগতে এটা এক্সাম্পল দিলোঁ যেতিয়া আমি কৰ্তাটো নাজানো কোনে কৰিলে বা যেতিয়া আমি উই আৰ অনলি ফ'কাছিং অন দি অবজেক্ট যোনে ৰিচিভ কৰিছে একশ্যনটো বা কামটোত যেনেকৈ মাই কাৰ ৱাজ ষ্ট'লেন তাতে আমি মাই কাৰ ৱাজ ষ্ট'লেন চ' আমি অবজেক্টটোত ফ'কাছ কৰি আছোঁ ৰাইট চ' we don't care who did it so we are putting emphasis on the object in passive voice hetu karone object to subject bani jay so yate ekite mor rakhibo lage je first ami active ot thaka subject to object bani jabo and object to subject bani jabo then second we will use to be verb tarpisote when we have to introduce who did it mane korta to jodi ami introduce koribo bisarisu tetia ami by preposition to use korim by jagat beleko ami use koribo paru etu moi pisot example dim now second to try koru we book the flights yate we hol subject flights hol object why because we book eto main verb right so we ami kiba eta kori asu what did we do ami tickets book kori asu so আমি কৰ্তা আমি কিবা এটা কৰি আছোঁ চ' উই আৰ দ্য ছাবজেক্ট ইন এক্টিভ ভইচ যেতিয়া আমি কিবা এটা কৰোঁ উই আৰ দ্য ছাবজেক্ট লাইক দ্য ছাবজেক্ট ইজ ডাজ ছামথিং ইন এক্টিভ ভইচ চ' এণ্ড হিয়ৰ হু ইজ ৰিচিভিং দেট একশ্যন অফ বুকিং দ্য ফ্লাইটছ অ'কে চ' সেইটো কাৰণে এইটো অবজেক্ট নাও ইয়াতে আমি কি কৰিম ছাবজেক্টটোত যেতিয়া পেচিভলৈ লৈ যাম ইয়াতে আনি দিম এণ্ড অবজেক্টটো ছাবজেক্টলৈ লৈ যাম আৰু কি মেইন ভাৰ্বটো কি হ'ব ইয়াৰ to be verb plus past participle right then যেতিয়া আমি কৰ্তাটো যেতিয়া আমাৰ নিজকে যেতিয়া আমি ইয়াতে বিকজ উই আৰ দ্য ডুঅ' চ' যেতিয়া আমি ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিম তেতিয়া বাই প্ৰিপজিশ্যনটো ইউজ কৰি পেলাই ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিম চ' লেটছ চি কি হয় The tickets are usually bought by him and the flights were booked by us. Yate ki hol? The flights ki asile object asile active ot. So yate ki hol subject boni gol. Then booked by us. Us by ami book korisu right? So yate by to hol gol preposition. Us is the object here why because hetu subject asile ar passive ami object tur upor focus koru right so hetu karone etu subject boni gol now where booked by us tense to ki asile simple past tense asile so where booked by us ha korisu apnaloke buji paise he opened the bottle easily yate very easy what is the subject he why main verb what a kori ase korta the bottle easily action to kone receive kori ase the bottle so etu ki hoy jabo object so আমি প্যাসিভলৈ যেতিয়া নিম তেতিয়া কি কৰিম আমি সাবজেক্ট টু অবজেক্টলৈ নিম অবজেক্ট টু সাবজেক্টলৈ নিম এণ্ড মেইন ভাৰ্বৰ লগত মানে মেইন ভাৰ্বৰ পাষ্ট পাৰ্টিচিপল প্লাছ টু বি ভাৰ্ব আৰু যেতিয়া আমি কৰ্তাটোক ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিম বাই প্ৰিপজিশ্যনেৰে আমি ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিম চ' দ্য চেম গোজ ফৰ শ্বি ক্লিনছ মাই শ্বুজ ৰাইট শ্বি কি হয় সাবজেক্ট choose object etu o yes o and cleans is the verb again as either
then object becomes the subject, and we will use to be verb plus past participle of the main verb. Etu main verb hoy. And if we have to introduce the duo, we will use by preposition. So let's check out the answers. The bottle was opened by him. My shoes are cleaned by her. Yate the bottle ki asile, object asile, yate ki hoy gol, subject was opened by him. Was opened, yate ki to was ki hoy, to be verb. Open ki hoy, past participle. Of the main verb. By him, by ki hol amar preposition, and him easily. By him, him to ki hoy, yate passive amar object hoy, but in the active it was the subject, because why, it was doing it. But passive ami okol the object jone action to receive kori ase tar por ami focus to diu. So yate etu karone we will in voice we will actually focus on subject more than the object. Ne subject to ki kori ase, active word subject to role ki, passive word subject to role ki. So active word subject to role hoy kiba ta kam kora, and passive word subject to role hoy to receive that action. Hetuke more rakhile hol. And plus these simple rules of making sure that tense is intact, the meaning is intact, and আমি হেতু কৰিব কাৰণে কি কৰো, টু বি verb use কৰো, past participle use কৰো, and preposition use কৰো. Now the second one, my shoes are cleaned by her. Shoes কি আছিলে, object আছিলে inactive, so ইয়াতে কি হৈ যাব, subject, very easy. are কি হয়, to be verb. Then cleaned is past participle of the main verb, and by her is the object. Subject asile since. And yeah, that's it. Then again, they arrested the burglars. Yate they ki hoy, subject. Why? Because it is doing the action of arrested. Arrested to ki hoy, main verb. Then burglars is the object. So they you have subject, burglars you have object. Why? Because they are the ones being arrested, right? So tahate receive kori ase action to, so hetu karone hetu tahati object. And yate main verb ki hoy, arrested. আমি ফাৰ্ষ্ট ৰুলৰ ৰুলছ কেইটাই ফ'ল' কৰি আছোঁ. ইফ ইউ হেভ অবজাৰ্ভড যে আমি ফাৰ্ষ্টত কি কৰিম, ছাবজেক্টটো কোনটো হয় ধৰিম, মেইন ভাৰ্ব কোনটো হয়, অবজেক্ট কোনটো হয়. দেন আগেন উই উইল মেক ন'টিচ দ্য প্ৰেজেণ্ট টেন্স. চ' ইয়াতে টেন্সটো চিম্পল পাষ্ট টেন্স. চ' দে আৰেষ্টেড দ্য বাৰ্গলাৰ্ছ. তো ইয়াতে আমি মেইন, দেন আগেন উই উইল ইণ্টাৰচেঞ্জ. ইয়াতে ছাবজেক্টটো অবজেক্ট বনি যাব. একচুৱেলি ছাবজেক্টৰ ৰোলটো চেঞ্জ কৰি দিম. when we are converting a sentence from active voice to passive voice, we are actually changing the role of the subject. আমি কি কৰি আছোঁ, আমি ছাবজেক্টৰ যোনটো ৰোল হয়, এজ আই এক্সপ্লেইন বিফ'ৰ, যে ছাবজেক্টৰ ৰোলটো ইন এক্টিভ ভইচ হয় কিবা এটা কৰা, এণ্ড পেছিভত হয় সেই কামটো ৰিচিভ কৰা, ৰাইট? চ' ছাবজেক্টৰ ৰোলটো আমি চেঞ্জ কৰিম যেতিয়া আমি কনভাৰ্ট কৰিম ইয়াতে, কিন্তু মিনিংটো চেঞ্জ নহয়. অ'কে, জাষ্ট দ্য ৰোল চেঞ্জেছ. দ্য যে চেণ্টেন্সটোৰ মিনিং কি, যে তাহাঁতে বাৰ্গলাৰ্ছবিলাকক ধৰিলে, সেইটো মিনিঙে থাকিব. বাট আমি পেছিভত কি হয়, আমি ফ'কাছটো দিওঁ এই বাৰ্গলাৰ্ছৰ ওপৰত, যে বাৰ্গলাৰ্ছটো ধৰা খালে, সেইটোৰ ওপৰত আমি ফ'কাছটো দিওঁ. সেইটো কাৰণে আমি তাৰ চেণ্টেন্সটো, এনেই ছাবজেক্টৰ কনচেপ্টটো হৈছে যে চেণ্টেন্সটো যাৰ বিষয় হয় সেইটোৱে ছাবজেক্ট, হা. চ' ইন
in general the subject is the main character of a sentence. Okay, so সেইটো কাৰণে আমি যেতিয়া এক্টিভটো চাওঁ আৰু বা পেছিভটো চাওঁ আমি অকল ছাবজেক্টটোহে ফ'কাছ কৰোঁ. চ' দ্য ৰোল চেঞ্জেছ হিয়ৰ দ্য ছাবজেক্ট ইন পেছিভত যেতিয়া আমি ইয়াতে এক্টিভত ছাবজেক্টে কামটো কৰি আছে, কিন্তু যেতিয়া পেছিভত লৈ যাম ছাবজেক্টটোৱে কি কৰিব, কামটো ৰিচিভ কৰিব. চ' বাৰ্গলাৰ্ছ ইয়াতে কামটো কোনে ৰিচিভ কৰি আছে সেইটোৱে ছাবজেক্ট হৈ যাব ইন আদাৰ ৱৰ্ডছ. চ' কামটোৱে কোন বাৰ্গলাৰ্ছটোৱে ৰিচিভ কৰি আছে, ডেট মিনছ ইন পেছিভত যেতিয়া আমি যোনে কামটো কৰে তাৰ পৰা ফ'কাছ কৰোঁ, সেইটো কাৰণে বাৰ্গলাৰ্ছটো হৈ যাব ছাবজেক্ট. চ' দেন দ্য ছেকেণ্ড ওৱান, he wrote the note. Okay, he is the subject. Why? Because he is writing. He কিবা এটা কাম কৰি আছে. কি কৰি আছে? লিখা কাম কৰি আছে. So he wrote the note. And সেই লিখা কামটো কোনে ৰিচিভ কৰি আছে, কোনে গ্ৰহণ কৰি আছে? The note. So ইয়াতে এইটো subject, this is the object, and this is the main verb. So ইয়াতে কি হ'ব, এক্টিভত ছাবজেক্টটোৱে কামটো কৰে, সেইটো কাৰণে হি ইজ দ্য ছাবজেক্ট. না পেছিভত কি হয়, ছাবজেক্টটোৱে কি কৰে, কামটো গ্ৰহণ কৰে. চ' ইয়াতে আমি যেতিয়া পেছিভত লৈ যাম, দ্য নোট উইল বিকাম দি ছাবজেক্ট, দ্য নিউ ছাবজেক্ট. এণ্ড মেইন ভাৰ্বটো কি হ'ব, জাষ্ট টু মেক শ্যোৰ দ্য মিনিং এণ্ড দ্য টেন্স ষ্টেজ ইনটেক্ট, যাতে মিনিং আৰু টেন্সটো সলনি নহয়, তেতিয়া সেইটো কাৰণে আমি কি কৰিম, মেইন ভাৰ্বৰ পাষ্ট পাৰ্টিচিপল ওলাম, তাৰ লগত আমি টু বি ভাৰ্ব ইউজ কৰিম আৰু আকৰ্ডিং টু দ্য টেন্স এণ্ড প্ৰিপজিশ্যন ইউজ কৰিম. প্ৰিপজিশ্যন ইজ লাইক বাই ভাৰ্ব আমি বেছিভাগ ইউজ কৰোঁ. চ' লেটছ চেক আউট দি আনচাৰ্ছ. The burglars were arrested by them. The note was written by him. ইয়াতে কি কৰি আছে, আমি যেতিয়া চেণ্টেন্সটো পঢ়োঁ তেতিয়া আমি কি দেখা পাওঁ, ফাৰ্ষ্টত দ্য বাৰ্গলাৰ্ছ, দ্য নোট. তো ইমফেচিছটো ক'ত পৰি আছে, দ্য বাৰ্গলাৰ্ছ, দ্য নোট, যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে তাৰ ওপৰত ফ'কাছটো গৈ আছে. সেইটো কাৰণে ইয়াতে পেছিভত আমাৰ ছাবজেক্ট হৈ গ'ল সেইটো, এণ্ড by them it is the object. Now where, to be verb, arrested past participle, the same goes for here. Okay, সেইটোৱে মেইন বেচিক্স. That's why I started from the basics. So the car was washed by them. এইটো চেণ্টেন্সটো পেছিভত আছে. চ' পেছিভত যেতিয়া আমি পঢ়োঁ তেতিয়া আমি ফাৰ্ষ্ট অফ অল কাক পাওঁ, যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে. চ' ফ'কাছটো আমাৰ ক'ত যায়, যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে, সেইটো কাৰণে এইটো ছাবজেক্ট হৈ যায়. চ' ইয়াতে ইভেন দ' ইয়াতে পেছিভত যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে ছাবজেক্ট হৈ যায়, তো ছাবজেক্ট. নাও was washed by them. was is to be verb, washed past participle, right? And ইয়াতে the key is the subject. কিয়, কাৰণ কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে, কি কাম, বিচাৰি পোৱা কামটো the keyটোৱে গ্ৰহণ কৰি আছে, and was found into past participle. The same goes for them too. And the next, they washed the car. They washed the car কি হয়, active voice হয়. Then they কি হয়, subject. কিয়, কাৰণ কাম কৰি আছে, কি কাম কৰি আছে, ৱাছ, গাড়ীটো ধোৱাৰ কামটো কৰি আছে. চ' ইয়াতে since it is in active voice, চ' ইয়াতে ছাবজেক্টটোৱে কামটো কৰি আছে.
right? And the car, গাড়ীটো ধুই আছে ন, চ' কামটো কোনে গ্ৰহণ কৰি আছে? the car. Then same goes for this sentence as well. Subject she, karan she found the key, right? So আমি passive হলে passive পৰা active হলে sentence to আনি আছো. Then his coin collection was sold by him. ইয়াতে passive হয় বুলি বহুত easily ধৰিব পাৰি. Why? Because of the by preposition. But কিছুমান sentenceত by use নহ'ব পাৰে, কিছুমান sentenceত কৰ্তাটোক mention নকৰিব পাৰে. So অলপ careful হ'ব লাগিব. So ইয়াতে his coin collection was, okay, coin collection to হে হেৰি হয় হা, ইয়াতে subject হয়, কাৰণ coin collection to কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে, সেইটো কাৰণে passiveত মনত ৰাখিব যে যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰে সেইটো subject হয় in case of passive, and activeত যোনে কামটো কৰে সেইটো subject হয়. so ইয়াতে কামটো কোনে গ্ৰহণ কৰি আছে? coin collectionে. so ইয়াতে passiveত এইটো subject হ'ব. so was sold by him. A new system was started by us. new system to কি হয়? subject. why? because কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে, আৰু ইয়াত আৰু was started by us, itu object. so actually we will only focus on subjects. object to it's not necessary in case of passive, because আমি অকল objectত মানে activeত যোনটো object আছে মানে যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে তাৰ ওপৰত ফোকাস কৰোঁ. so answers: he sold his coin collection, we started a new system. ইয়াতে এতিয়া মন কৰিছে চাগে ৰোলটো কেনেকৈ চেঞ্জ হৈ গ'ল. ইয়াতে অলপ আগত আমি ডিছকাছ কৰি আছিলোঁ যে কইন কালেকশ্যন ৱাজ দ্য ছাবজেক্ট, ৰাইট? ৱাই? বিকজ গ্ৰহণ কৰি আছে কামটো. পুতুককৈ ইয়াতে পেছিভ এক্টিভত কি হৈ গ'ল? হি চ'ল্ড. হিটো কি হৈ গ'ল? হিটো কি হৈ গ'ল? ছাবজেক্ট. ৱাই? ইয়াতে এক্টিভত হিটো কিয় ছাবজেক্ট হৈ গ'ল? বিকজ কামটো কৰি আছে, আৰু এক্টিভত ছাবজেক্ট ইজ ডিফাইণ্ড বাই দেট, কি এক্টিভত যোনে কামটো কৰিব সেইটোৱে ছাবজেক্ট, আৰু পেছিভত ছাবজেক্টটো কেনেকৈ ডিফাইন হয়? যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰিব সেইটো ছাবজেক্ট. চ' ইয়াতে হিটো কেলৈ ছাবজেক্ট হ'ল? বিকজ হি এই কামটো কৰি আছে, চ'ল্ড বেছি দিয়াৰ কামটো কৰি আছে, আৰু ইয়াতে কইন কালেকশ্যনটো অবজেক্ট হৈ গ'ল. বাই? কাৰণ ইন এক্টিভ ভইচ অবজেক্টটো কি হয়? যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰে সেইটো হ'ল অবজেক্ট. নাও উই ষ্টাৰ্টেড আ নিউ চিষ্টেম, চেম গোজ ফৰ হিয়ৰ এজ ৱেল. ইয়াতেও উই বিকামছ দ্য ছাবজেক্ট বাই বিকজ কামটো কৰি আছে, এণ্ড আ নিউ চিষ্টেম ইজ দ্য অবজেক্ট বাই বিকজ ইট ইজ ৰিচিভিং ইট. এণ্ড মন কৰিব দ্য মিনিং ষ্টেজ দ্য ছেইম. আমি পেছিভৰ চেণ্টেঞ্চটো পঢ়ি পেলাই যি বুজি পাই আছিলোঁ, এক্টিভতো পঢ়ি সেইটোৱে বুজি পাই আছোঁ, কিন্তু এনেই গ্ৰামেটিকেলি চাব গ'লে আমাৰ ছাবজেক্টৰ ৰোলটো চেঞ্জ হৈছে. দেন ছামৱান ষ্ট'ল হিজ কাৰ. ইয়াতে এক্টিভ হয়, ইয়াতে আমাৰ কৰ্তাটো মেনশ্যন আছে যে কোনোবাই তাৰ কাৰটো চুৰি কৰিলে. চ' ইয়াতে ছামৱান ইজ দ্য ছাবজেক্ট. ৱাই? ৱাই? বিকজ সি কামটো কৰিছে, চুৰি কৰা কামটো কৰিছে, এই কামটো কৰিছে, সেইটো কাৰণে ছাবজেক্ট. এণ্ড এক্টিভত ছাবজেক্টটো কেনেকৈ ডিফাইন হয়? যোনে কামটো কৰে সেইটোৱে ছাবজেক্ট হয়. চ' ছাবজেক্ট ইয়াতে ছামৱান ষ্ট'ল মেইন ভাৰ্ব, হিজ কাৰ. কাৰটো কি হয়? অবজেক্ট. ৱাই? বিকজ ইট ইজ ৰিচিভিং ইট. নাও
The same goes for they used the towels. They is the subject. The towels গ্ৰহণ কৰি আছে কামটো এইটো কাৰণে অবজেক্ট now ইয়াৰে ৰোলছটো চেঞ্জ হৈ যাব another thing চাব আপোনালোকে his car was stolen ইয়াতে কি হৈ গ'ল ইয়াতে আমি by আমি ইউজ কৰা নাই কাৰণ ইয়াতে আমাৰ মেইন ফোকাসটো কি অবজেক্টৰ ওপৰত যে কাৰটো চুৰি হৈছে আমাৰ এটো মেইন ফোকাস হয় প্যাসিভত আমি কি কৰোঁ যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰিছে বা কামটোৰ ওপৰত আমি ফোকাস কৰোঁ হেতুৰ কাৰণে ইয়াতে ইম্পৰ্টেন্ট নহয় যে আমি কামটো লাইক by someone কি ইটস নট ইম্পৰ্টেন্ট টু মেনশন না কোনোবাইতো কৰিছে চাগে হেতুৰো মেনশন কৰা দৰকাৰ নাই so his car was stolen হিমানতে আমি বুজি পাইছো যে কোনোবাই চুৰি কৰিলে এটুকে বুজাব চেষ্টা কৰি আছো যে sometimes it's optional you don't have to mention the doer in when you are converting a sentence from active voice to passive voice তেতিয়া আমি কেতিয়াবা এনেকে অমিটো কৰিব পাৰো যোনটো original subject আছিলে তাক then here as well the towels is the subject why because গ্ৰহণ কৰি আছে কামটো and were used by them to object বনি গ'ল so ইয়াতে মেইন ফোকাস হৈছে যে টাৱেলটো কোনোবাই ইউজ কৰিলে so that's how the role of the subject changes okay so mainly আমি subjectক notice কৰিম observe কৰিম in active আমি subject or object দুটাকে observe কৰিব লাগে why because we have to change their role so I mean জানিব লাগে যে কোনে কামটো কৰি আছে কোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে কাৰণ প্যাসিভত কি হয় যোনে গ্ৰহণ কৰি আছে তাৰ ওপৰত ফোকাস কৰা হয় বা কামটোত ফোকাস কৰা হয় then the TV was turned on by us কি কোনটো ভয়েসৰ আছে passive voice so the TV was turned on by us ইয়াতে আমাৰ passive হয় বুলি এই preposition to without to আমি বুজি পাব পাৰো কাৰণ as I said as I explained multiple times যে আমাৰ যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে তাৰ ওপৰত ফোকাস কৰা হয় so passive ইয়াতে was turn on TV to turn মানে switch on কৰিছে so the focus is on TV বা TV to on কৰাৰ কামটোৰ ওপৰত ফোকাস কৰিছে so এটোতে আমি গম পাও যে এটো passive হয় বুলি so ইয়াতে the TV is the subject why কাৰণ ই কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে and same goes for the second sentence tea was served by her at 4 so tea serve কৰা কামটো কোনে গ্ৰহণ কৰি আছে টিএস গ্ৰহণ কৰি আছে so হেতু subject বনি গ'ল we turned on the TV and so she served tea at 4 so active হলে যেতিয়া আমি নিলো কি হৈ গ'ল সাবজেক্টৰ ৰোলটো সলনি হৈ গ'ল so ইয়াতে সাবজেক্টটো প্যাসিভত থকা সাবজেক্টটো ইয়াতে অবজেক্ট বনি গ'ল আৰু প্যাসিভত থকা অবজেক্টটো ইয়াতে সাবজেক্ট বনি গ'ল মানে in terms of active and voice আমি active and passive আমি সাবজেক্টটো কেনেকৈ ডিফাইন কৰোঁ যোনে কামটো কৰি আছে যদি কৰি আছে হেতু এক্টিভ যদি কামটো কৰি আছে কোনোবাই হেতু সাবজেক্ট হৈ গ'ল then in passive voice যোনে কামটো ৰিসিভ কৰিছে হেতু সাবজেক্ট বনি গ'ল so ইয়াতে v to কেলে সাবজেক্ট বনিলে কাৰণ ই কৰি আছে কামটো then just ask a simple question when you're interchanging it যে passive কামটো কোনে কৰি আছে so ইয়াতে চাব হলে ইয়াতে যদি আমি কোৱেশ্চনটো সুধো যে the TV was turned on by us কোনে কৰিছিলে কামটো by us so হেতু কি হৈ যাব এক্টিভত নিলে
subject বনি যাব then in case of active ইয়াতে সুধিব লাগে যে কামটো কোনে গ্ৰহণ কৰি আছে টিভিয়ে সো হেতু কি বনি যাব passive নিলে subject so she served tea at 4 the same rules the same logic she becomes the subject because tai কামটো কৰি আছে tea serve কৰা কামটো তাই কৰি আছে so she becomes the subject right and at 4 serve tea to object because it is hedu grohon kori ase so june grohon kori ase to object boni jay in case of active hetue bas subject aru object tur position change koriba lage and just remember to make the tense and meaning jeneka ase teneke thakibo lage bas olop sentence to dighol hoi jay in that process now Miss Gomez teaches us French Yuvraj caught the ball now in case of Miss Gomez teaches us French apnalage gom paise sage manderi then here Miss Gomez is the subject why কাৰণ এক্টিভৰ সাবজেক্টটো কি কৰে কামটো কৰে সো ইয়াতে কৰ্তাটো হল মিস গমেজ মানে সাবজেক্টটো হল মিস গমেজ কিয় হল কাৰণ তেওঁ কৰ্তা হয় কাৰণ তেওঁ কামটো কৰি আছে কি কৰি আছে পঢ়ুৱা কামটো কৰি আছে আৰু ইয়াতে গ্ৰহণ কৰি আছে ষ্টুডেন্টস বিলাকে ইয়াতে আসলি দিয়া আছে and Yuvraj caught the ball now Yuvraj is the subject why because it is an active voice so Yuvraj is the subject so কামটো কৰি থকা যিকোনো মানুহ বা whatever it is যোনে কামটো কৰিব হিয়ে সাবজেক্ট হ'ব in case of active and যোনে ৰিসিভ কৰিব কামটো যোনে গ্ৰহণ কৰিব কামটো হেতু হ'ব the ball I mean হেতু হ'ব object so ইয়াৰে ৰোলটো চেঞ্জ হৈ যায় so yeah so Miss Gomez is the duo so that's the subject now Yuvraj caught the ball kune kaamtu kori ase Yuvraj so that's the subject because we are talking about active voice so at time subject to kune kori ase hetu oporot depend kori ami subject to bisarim right so ate ki hoi jabo Miss Gomez since it is the subject ate hi jabo and this is yate gusi jabo Yuvraj got the ball same happens with this sentence as well Yuvraj subject hoy kenege gom palu subject hoy karon kori ase kamtu ki kori ase ball to catch kora kamtu kori ase so yate object yate ami kenege gom palu ball to object hoy boli karon ball to dhora jundu catch kora jundu action etu grohon kori ase so yar etu role to change hoi jabo okay let's check out the answers we are taught French by Miss Gomez yate ki hol we becomes the subject why because grohon kone kori ase poha যেতিয়া আমি কাবা পঢ়াই আছো মই যে পঢ়াই আছো এটো কাম গ্ৰহণ কোনে কৰি আছে আপোনালোকে সো আপোনালোক যেতিয়া এটো বস্তুকে যদি আমি প্যাসিভত নিউ তেতিয়া আমাৰ কি হৈ যাব যে আপোনালোকে সাবজেক্ট বনি যাব আৰু মই বনি যাম অবজেক্ট সো ইয়াতে we are taught সো ইয়াতে আমি কেনে গম পালো যে এটো সাবজেক্ট হয় কাৰণ কামটো প্যাসিভত we have to remember that subject is defined it depends if it is receiving the action or not so the receive kori ase in case of passive titia hetu subject hob but in case of active it becomes the object so we becomes the and are taught as you know to be verb plus past participle then by means doer to introduce kora ase because it's important so by preposition use kora hoise okay then the ball yate to subject kyo hol karon he
ৰিচিভ কৰি আছে পেছিভত দ্য বল তো ছাবজেক্ট কিয় হয় কাৰণ সেইটো ৰিচিভ কৰি আছে মানে গ্ৰহণ কৰি আছে ইট ইজ দ্য ৰিচিপিয়েণ্ট অফ দি একশ্যন of being caught. So was caught to be verb tense and the meaning stays the same, the tense stays the same. Hituwe whole kothahini. Then children loves chocolates. The police arrested the dacoits. It's very simple. Children loves chocolates. Yate children to ki hoy কৰ্তা মানে ছাবজেক্ট কিয় হ'ল কাৰণ তেওঁলোক কৰ্তা হয় কাৰণ ইয়াতে কিবা এটা কৰি আছে কি কৰি আছে they are it is a statement actually children love chocolates but here ইয়াতে loveটোৱে হ'ল main verb and the chocolates is the object why because they are receiving it এইটো action they are receiving it গ্ৰহণ কৰি আছে now the police arrested the dacoits. The police arrested the dacoits. The police is what? The subject. Why? Kibata kori ase. Ki kori ase? Arrested. So arrested ki hobo main verb. The dacoits. The dacoits is the object. Why? Because it is receiving that action. Okay. Now let's check out the answers. Chocolates are loved by children. Yate ki hoy gol? Chocolates to ki hoy? Subject. Kyo hoy? কাৰণ তাহাঁতে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে দেন দ্য dacoits ইয়াতে ইন কেছ অফ পেছিভ দ্য dacoits were arrested by the police in case of passive ইয়াতে ছাবজেক্টটো কি হয় দ্য dacoits কিয় হয় কাৰণ গ্ৰহণ কৰি আছে কামটো দেন by the police is the it was the subject in case of active but ইয়াতে object বনি গ'ল বা agent বনি গ'ল then the lion killed the goat ইয়াতে কৰ্তাটো কোন হয় lion so এটো কি হ'ব in case of active কৰ্তাটোৱে হৈ যায় subject and kill object to কোনটো হ'ব the goat why because গ্ৰহণ কৰি আছে it is receiving it is the recipient so then Sachin threw the ball the same goes for this sentence as well Sachin threw the ball কোনে কৰি আছে কামটো Sachine কি কৰি আছে বলটো দলিয়া কামটো কৰি আছে এণ্ড সেই কামটো কোনে ৰিচিভ কৰি আছে দি অবজেক্ট দ্য বল চ' সেইটো কি হৈ যাব অবজেক্ট বনি যাব নাও এইটো বস্তুকে যদি আমি পেছিভত চাওঁ পেছিভৰ পইণ্ট অফ ভিউৰে আমি যদি চাওঁ তেতিয়া কি হ'ব দ্য লাইন কিল দ্য গোট চ' নাও দ্য লাইন বিকামছ what the object and the goat becomes the subject why because the goat was receiving in active voice kune kam to grohon kori asile the goat so the goat becomes the subject in passive why passive or ami object to upor focus koru so in case of passive ami subject took we make it so that it receives the action so now it okay the line subject where right and the goat is the object now what will happen this will go here and this will come here okay and logote ki hobo to be verb past participle and preposition add hobo kiyo hobo karon we have to make sure that the meaning stays the same and what else the tense has to be intact then the same goes for Sachin threw the ball Sachin is the subject right then the ball is the object why because it is receiving the action so yate eto gusi jabo the rule changes okay so and logote the rules stays the same to be verb past participle preposition if you have to introduce the duo the goat was killed by the lion the ball was thrown by Sachin এটা কি হৈ গ'ল the goat কি আছিলে inactive active the goat
অবজেক্ট আছিলে চ' ইয়াতে কি হৈ যাব ছাবজেক্ট হৈ যাব ৱাই বিকজ উই আৰ ফ'কাছিং অন দ্য অবজেক্ট আৰু ইয়াতে গ্ৰহণ কৰা যোনে গ্ৰহণ কৰি আছে তাৰ ওপৰত এমফেচিছ পৰা হয় চ' ইয়াতে ছাবজেক্টটো হৈ যাব যোনে গ্ৰহণ কৰি আছে কামটো আৰু যোনে কৰি আছে সেইটো অবজেক্ট হৈ যাব দেন দ্য বল ৱাজ থ্ৰ'ন বাই শচীন চেম গোজ হিয়ৰ এইটো ছাবজেক্ট হৈ গ'ল was killed to be verb plus past participle of the main verb then the same happens in the second sentence as well the ball was thrown by Sachin the ball is the subject why because it is receiving the action and was thrown to be verb past participle same thing okay everyone loves little Ruchi so yate korta to kun hoy everyone then so by definition কি হৈ যাব এটো সাবজেক্ট হৈ যাব then loves little Ruchi কোনে কামটো ৰিসিভ কৰিছে Ruchi so হেটো অবজেক্ট হ'ব so here everyone is the subject okay loves little Ruchi is the object and what will happen subject object object subject yeah and yes mane hobo plus the same thing the same logic verb past participle to be verb past participle preposition the people were helping the injured women okay were helping so yate were helping right কি হয় to past continuous so যেতিয়া passive হলে নিম তেতিয়াও past present continuous okay past continuous ওতে থাকিব লাগিব so the people were helping the injured women yate the people is the subject okay yate eto subject okay and were helping the injured women is the object why because the subject is doing something so in active voice আমি subject to কেনেকে বিচাৰো যোনে কামটো কৰি আছে হি এ সাবজেক্ট হৈ যাব and object to কেনেকে বিচাৰো in case of active voice যোনে কামটো ৰিসিভ কৰি আছে now this changes in passive how ইয়াতে যোনে কামটো গ্ৰহণ কৰি আছে হেতু মানুহ বা যিকোনো যি হয় কি বনি যাব সাবজেক্ট বনি যাব so little Ruchi becomes the subject here why because গ্ৰহণ কৰি আছে and by everyone becomes the object and the injured women was what was it in the active voice the injured woman was object why because it was receiving the action so yate subject হৈ যাব for the same reason that it was receiving the action so in passive voice it becomes the subject so the injured woman was being helped by the people so eto subject হৈ যায় and plus the meaning stays the same and the tense stays the same so the original sentence was in past continuous so যেতিয়া আমি passive হলেও আনিম তেতিয়াও to past continuous হতে থাকিব লাগিব so was is the to be verb and being helped is the past participle and being helped is indicating that it was past continuous to tends to past continuous ase so these are the main thing that we need to focus on okay so that's it let's recall what we learned so first of all active voice ot ami subject or upor basi focus koru subject to observe koru so voice mane hol like there we are actually noticing if the subject is doing the action or receiving the action
সো তেনেকৈ যদি কৰি আছে কামটো ছাবজেক্টটো যদি কৰি আছে তেতিয়া সেইটো কি হৈ যায় এক্টিভ ভইচ হৈ যায় এণ্ড যদি কাম ছাবজেক্টটোৱে গ্ৰহণ কৰি আছে সেইটো কি হৈ যায় পেছিভ ভইচ চ' ৱেন বি এণ্ড এক্টিভলৈ পেছিভ এণ্ড পেছিভলৈ এক্টিভলৈ নিয়াত এইকেইটাই এই কেইটামান বস্তু মনত ৰাখিব লাগে সেইটো হ'ল যে ফাৰ্ষ্ট অফ অল টেন্সটো চেঞ্জ হ'ব নালাগে মিনিংটো চেঞ্জ হ'ব নালাগে এণ্ড ফৰ ডেট আৰু কি কৰিব লাগে আমি মেইন ভাৰ্বটো পাষ্ট পাৰ্টিচিপেললৈ নিব লাগে তাৰ লগত টু বি ভাৰ্ব ইউজ কৰিব লাগে এণ্ড যদি আমি কৰ্তাটোক ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিব বিচাৰিছোঁ পেছিভত তেতিয়া আমি বাই প্ৰিপজিশ্যনটো ইউজ কৰিম এণ্ড ছামটাইমছ উই কেন অমিট ডেট টু আৰু লগতে মনত ৰাখিব যে ছাবজেক্টত যে এক্টিভ ভইচত আমি ছাবজেক্টটো কি কৰি আছে সেইটো চাওঁ এণ্ড পেছিভত কোনে গ্ৰহণ কৰি আছে সেইটো চাওঁ সেইটোৱে পেছিভ হৈ যায় ছাবজেক্ট হৈ যায় ৱাই বিকজ পেছিভত আমি উই আৰ ফ'কাছিং মোৰ অন দি অবজেক্ট অৰ দি একশ্যন চ' তাৰ ওপৰত ইমফেচিছ পেলাবৰ কাৰণে সেইটোক ছাবজেক্ট বনাই দিয়া যায় চ' সেইখিনি কথা বাছ চিম্পল ৰুলছ হ'ল যে উই হেভ টু ন' পাষ্ট পাৰ্টিচিপল ফৰ্মছবিলাক অলপ ভালকৈ জানিব লাগিব দেন টেন্সটো অলপ ভালকৈ চাব লাগিব মন কৰিব লাগিব কি টেন্স হয় এণ্ড সেইটো কেনেকৈ একে থাকিব লাগে চ' ফৰ ডেট টু বি ভাৰ্ব ইউজ কৰিলে হ'ল এণ্ড পাষ্ট পাৰ্টিচিপল ইউজ কৰিলে হ'ল এণ্ড এইখিনি বস্তু যদি আমি মনত ৰাখোঁ then we won't face any kind of difficulties in changing any kind of voice from active to passive or passive to active but same rules বিলাকে ফ'ল' কৰিলে হ'ল চ' আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে চব কথাখিনি বুজি পাইছে আৰু এক্সামত এইখিনি কথা যাতে কামত আহক তাৰে কামনা কৰিম থেংক ইউ